Hola, hola chicos. Allá está mi primita Is. Hola chicos. Ya. Y acá está. Que se cae. Juan, saluda. Hola, ¿cómo están? Aquí soy Juan, el editor de Matilde y sus aventuras. Él fue el creador de mi canal. Hola Isidora. Mamita, saluda al video. Hola. 5 minutos, dame. Mamita, hola gente. Hola gente de YouTube. Acá encontramos los marshmallows. ¡Para fogata! Yo no sé de fogata. Pues nada gente, se está acabando el tiempo. ¡Chao!